bjóðu velkominn að Tóti næst. Gaman að vera ekki eina transmanneskjan, það oft ekki þannig. Minn flutningur akkur líka svolítið að gefa meiri innsýn í hvernig það að vera transinstallingur í samfélaginu. Þannig að bara að vona að njótið. Frá fyrstu stundu, fyrstu sýn, þau taka fram stempil og koma til mín. Með bleiku bleiki samkvæmt hefðum, þau stempla enni mitt kvenmaður. Ég var bara barn, ég gat ekki að leiðrétt. Ég var mataður hugmyndum, væntingum, hvað rangt og hvað rétt. Ég gleypti það allt, án þess að tyggja. Ég hefði átt að stoppa og hugsa svona eftir á að hyggja. Hugsa og hlusta á hvað innum mér býr. Hver ég hvernig mér líður, en ég vildi það síður. Þar til á 18. ári hjartað gafst upp. Það blæddi tárum þegar loksins var spurt, ertu trans? Það var stór bit að kyngja. En léttinu sem fylgdi þegar loksins skildi hver ég Ég transmaður og það allt í lagi. En tíminn leið og annað kom á daginn. Hefur þú einhver tíman kynnti fyrir mannesku og hún segir nei? Allt og sumt, ekkert meir, bara nei. Athuga sendir rök fyrir því að ég sé kona. Það skiptir ekki máli hvað ég sé, þau vita betur, það bara svona. En ég veit hver ég Ég hef hugsað það lengi. Ég horf á strákana. Ég vil vera með. Upplega það sem ég aðeins séð. En ég kann ekki leikinn sem þeir spila. Samfélagið stimplaði mig svo ég var viðskilum. Hvernig á að standa? Hvernig á að tala, hugsa, vera? Ég reyni mitt besta, ég veit ekkert hvað ég að gera. Við vorum mótaðir í sitt hvoru forminu, þannig að ég passa ekki þeirra en ég á ekki heima í mínu. Fastur í miðjunni. Það má segja að það sé gefandi að vega báðu megin, þú eðlast fágætt eins að ég. En þegar gjaldir einmanaleiki. Stundum vil ég bara vera á einni liðinni. Þegar talið versta trans, þá auðveldra að slá og létta strengi. Stuðningur vel þegin, en þú skilur ekki nema þú tengir. Takk fyrir mig.